Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Jida Channel, channel yang berisi tentang informasi dunia otomotif. Kali ini kita akan membahas tentang cara menghidupkan mobil dengan engine start yang baik dan benar. Tapi sebelumnya tekan subscribe, like untuk berlangganan video kami selanjutnya. Perkembangan dunia otomotif memang tak pernah ada habisnya. Kemudahan demi kemudahan bisa Anda rasakan dalam kendaraan Anda, bahkan banyak sekali mobil masa kini yang mempermudah penggunaan, dari mulai parkir sampai dengan mengemudi hemat BBM. Dan sekarang ini sedikit menjelaskan mengenai cara menghidupkan mobil dengan engine start. Fitur ini sebenarnya sudah lama ada di dalam mobil, namun memang tidak semua mobil menggunakan fitur ini, hanya beberapa mobil yang berkelas yang menggunakan fitur ini. Namun baru-baru ini memang ada mobil di kelas MPV yang menggunakan fitur ini, yaitu Mitsubishi Xpander, yang memang masih heboh sampai saat ini, dan Anda juga bisa melihat berbagai review yang mengenai mobil Xpander. Engine start sebenarnya fungsinya menggantikan fungsi kontak kunci yang lama, di mana kita harus memutar kunci untuk bisa menyalakan mobil. Namun dengan adanya teknologi engine start, di dalam mobil ini membuat mobil nampak jauh lebih mewah dan juga sangat mempermudah Anda dalam menyalakan mobil karena tidak perlu memutar-mutar kunci untuk menyalakan mobil. Berikut adalah tips untuk Anda yang mungkin masih belum terbiasa dalam menyalakan mobil yang memiliki fitur semacam ini. Anda bisa melihat langkah-langkah penggunaan engine start berikut. Cara menghidupkan mobil dengan engine start. Langkah yang pertama adalah menekan tombol engine untuk menghidupkan listrik yang ada pada mobil. Pada langkah ini, jika audio pada posisi on, maka tip akan langsung hidup dan bekerja menyalakan musik yang ada pada mobil Anda. Dan kemudian Anda perlu menekan lagi untuk bisa menyalakan dashboard yang ada pada mobil. Setelah Anda menekan lagi, maka semua kelistrikan mobil akan menyala, baik lampu-lampu indikator yang ada pada mobil akan bekerja dan bisa Anda lihat di dashboard mobil Anda. Kemudian langkah yang ketiga, jika semua sudah menyala dengan baik, maka Anda perlu menginjak rem mobil Anda dan menekan kembali engine start yang ada pada mobil Anda, dan mobil akan menyala, benar bisa menyala dan siap berjalan. Dan jika pada langkah terakhir Anda tidak menekan pedal rem, mobil juga tidak akan bisa menyalakan ketika Anda menekan tombol engine start pada langkah yang ketiga. Sebenarnya bisa saja Anda langsung menginjak rem dan menekan tombol engine start agar mobil langsung menyala. Namun cara tersebut adalah cara yang baik dan benar agar lebih ramah terhadap baterainya. Jika Anda langsung menyalakan mobil dengan cara ini, maka baterai mobil akan cenderung lebih cepat soak daripada umur biasanya. Dan itulah sedikit cara menghidupkan mobil dengan engine start. Semoga Anda bisa menyalakan mobil Anda dengan benar agar tidak ada masalah yang akan timbul akibat kesalahan-kesalahan dari pengguna mobil yang mungkin belum mengetahui langkah-langkah yang benar. Jika informasi ini bisa bermanfaat untuk Anda, jangan lupa share ke teman-teman kalian, dan jangan lupa like and subscribe Jida Channel.